صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله وسلم عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا وأسوتنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan dan puan-puan, ayah-ayah, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita sudah berada pada 13 Rabiul Awal. Kemarin pada bertepatan pada hari Khamis kita berada pada 12 Rabiul Awal, yang di mana 12 Rabiul Awal tersebut lahirlah insan yang mulia, lahirlah insan yang hebat, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang disebutkan oleh Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, dia menyebut ahsanan nas khuluqan, sebaik-baik akhlak adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada bulan Rabiul Awal ini maka memperbanyakkan kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini ada keistimewaannya daripada umat-umat yang terdahulu. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika dibandingkan umat daripada Nabi dahulu dalam syariat Islam, banyak ajaran yang menunjukkan betapa Allah Subhanahu wa taala memuliakan umat ini dibanding dengan umat-umat sebelumnya, termasuklah puak-puak Yahudi, puak-puak Bani Israel. Abang kata kita ni umat Nabi yang akhir zaman, umat yang terbaik, sebab kita bersama dengan Nabi yang terbaik, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tajuk kita pada pagi ini, apa kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kita perlu bangga kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin
yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud kalian adalah umat yang terbaik, di dalam surah Ali Imran ayat yang ke-110. Kalian adalah umat yang terbaik yang diungkap di dalam suratul Ali Imran ayat 110. Secara umum ayat itu jelas ditunjukkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat di atas dikuatkan dengan sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ju'ilat ummati khairul umam. Umatku dijadikan sebagai umat yang terbaik. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, umat aku ni dijadikan sebagai umat yang terbaik. Jika kita melihat ayat di atas, maka kriteria umat terbaik selain beriman kepada Allah adalah memiliki kewajiban amal ma'ruf nahi mungkar, memerintah kebaikan dan melarang keburukan yang dilekatkan kepada mereka. Andai umat Islam terdahulu beriman, jika umat Islam dulu ni sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebelum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beriman dan amar ma'ruf nahi mungkar, nescaya mereka pun lebih baik dari umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muslimin dan muslimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana dalam sabdanya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi sebut dalam hadis Nabi kata apa? Uqtiyat ummati salasan ta'ud illa al-anbiya, kana Allah idza ba'atha nabiyyan qala lahu ud'uni astajib lak, wa qala li hadhihi ummah ud'uni astajib lakum, wa kana Allah idza ba'atha an-nabiy qala lahu ma ja'ala 'alayka fid din min kharaj, wa qala li hadhihi al-ummah wa ma ja'ala 'alaykum fid din min haraj, wa kana Allah idza ba'atha an-nabiy ja'alahu shahidan 'ala qaumi wa ja'ala hadhihi al-ummah syahada'a 'ala an-nas. Nabi sebut sendiri di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi, umat aku telah diberi 3 perkara yang tidak diberikan kecuali kepada para nabi sahaja. Dahulu jika mengutus seorang nabi, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepadanya, berdoalah engkau kepadaku, nescaya akan aku kabulkan. Namun untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kata umat-umat yang terdahulu, umat-umat Nabi Musa, umat-umat Nabi Isa, umat-umat yang terdahulu, apabila umat mereka nak memohon, nak minta sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala, mestilah melalui para nabi mereka. Tetapi yang spesialnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus minta kepada Allah Subhanahu wa taala melalui dengan kita bersalawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tawassul, kita tabarruk tu dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah apabila kita berdoa, kita memulakan bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita selawat dulu. Habis selawat, habis kita berdoa kepada Allah, penutup kepada doa tersebut kita bersalawat pula kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata guru saya, dia kata apa? Barang siapa yang memulakan doanya dengan bersalawat, tutup doanya dengan bersalawat, nescaya Allah Subhanahu wa taala memakbulkan akan doanya. Hebat. Dan lagi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang bersalawat kepadaku, ni kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
barang siapa yang bersalawat kepadaku 10 pagi dan 10 kali petang, pasti akan mendapat syafaatku. Dan barang siapa yang bersalawat kepadaku satu hari 100 kali, dia terlepas daripada siksa api neraka Allah Ta'ala. Dan barang siapa yang bersalawat kepadaku 1000 kali, ini spesial sikit lah, 1000 kali. Kalau boleh kita buat sehari 1000, sehari 1000, sehari 1000. Lazimkan salawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehari 1000, sehari 1000. Masuk surga belaga bau dengan aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ambil keberkatan yang ada dalam bulan Rabiul Awal, maka kita banyak-banyak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berpatah balik pada hadis yang dibacakan oleh saya tadi. Nah, dulu jika mengutus Nabi, Allah berfirman kepadanya, aku tidak menjadikan kesulitan pada kalian dalam agama ini. Namun untuk umat ini, untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia menyatakan, aku tidak menjadikan kesulitan kepada kalian dalam agama ini. Dahulu jika mengutus Nabi, Allah menjadikan sebagai saksi, sedangkan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah menjadikan mereka sebagai saksi. Sebab itulah kita doa terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Umat-umat yang lain sebelum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua kena melalui Nabi Musa, semuanya kena melalui Nabi Isa. Sebab itulah dia berkata, ya Isa, ya Musa, kami ni lapak macam ni boleh dah minta dekat Tuhan hang. Maka Nabi Musa alaihissalam pun berdoa pada Allah Ta'ala, barulah Allah Ta'ala bagi. Tapi nak abang tak spesialnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, terus dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kita kena bangga kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama, di antara keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama, perintah Allah untuk berdoa sekaligus jaminan dikabulkan. Seperti mana berdoalah kepadaku, nescaya aku akan perkenankan doamu. Ud'uni astajib lakum, doalah kat aku, kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya aku akan makbulkan segala doa kamu, lambat ataupun cepat. Kadang-kadang lambat doa kita Allah Taala nak makbul, kadang-kadang cepat Allah Taala nak makbulkan doa kita. Ni contoh dia Covid ni, kita duk doa pada Allah, kita duk berdoa kepada Allah, Allah Ta'ala belum lagi makbul. Pada waktu yang sebelumnya kita dah rasa kita dalam keadaan yang begitu selamat, tinggal pada satu digit 3, 4. Hari ini beribu mai dah, hari ini beratus mai dekat kita. Allahu Akbar. Sebab apa? Mungkin kita dalam keadaan lalai kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Ta'ala peringat kita balik, doa aku. Sebaik-baik penolong adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, dan yang seterusnya, di antara keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang seterusnya, tadi ni kalau kita berdoa kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala suruh doa, ud'uni astajib lakum, berdoa padaku, nescaya aku akan makbulkan doa kamu. Doa pada Allah, jangan doa dalam Facebook doa tak tinggal sajadah. Ni doa atas Facebook, ya Allah, ya Allah, ni doa tinggal sajadah, hadap betul-betul khiblat. Nak doa ke Allah Subhanahu wa taala, betul-betul kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara lagi keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penyataan Allah yang menyatakan bahawa umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijadikan umat pilihan sekaligus saksi bagi manusia yang lain. Sementara dulu Allah menjadikan saksi dari kalangan nabinya sahaja.
Nabi di antara, kalau kata umat yang terdahulu, Nabi mereka sahaja menjadi saksi. Kalau kata umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka yang menjadi saksi atas keesaan Allah Subhanahu wa taala. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Sadaqallahul azim. Suratul Baqarah ayat 143. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebut demikian pula, kami telah menjadikan kalian, yakni umat Islam, umat yang adil dan pilihan agar menjadi saksi atas perbuatan manusia, dan agar Rasul, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi atas perbuatan kalian. Dan yang seterusnya, sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, umat aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, abang kata kita kena bangga ni. Bila Perancis dia hina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadang-kadang umat Islam tak terasa bila orang menghina Nabi kita. Tapi bila orang hina kita, bila orang hina isteri kita, bila orang hina anak kita, awak kita marah. Awak bila orang menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hina Nabi, cerca Nabi, kita tak rasa marah, kita relax. Ada di kalangan umat Nabi yang macam tu. Ada di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila dihinanya Nabi mereka, apabila dicacinya Nabi mereka, terus kita bangkit, kita rasa marah. Nah, sebab apa? Kita sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cubit paha kiri, paha kanan terasa. Kadang-kadang cubit paha kiri, paha kanan tak terasa langsung, tak rasa. Ada orang kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni manusia biasa saja, makhluk biasa saja, selawat sikit-sikit sudah. Ni Wahab ni susah manusia jenis ni. Nah, buat apa letak capan Nabi ni atas kepala? Nah, kasut Nabi ya pun habaq dia balik, bukan kasutmu. Kasutmu boleh lah pijak tak yang pandu ya. Ni kasut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, Nabi naik dengan kasut tersebut tanpa dibukakan kasut tersebut. Tapi Nabi Musa alaihi salam, Nabi maka dibuka Allah Subhanahu wa taala suruh buka kasut. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala suruh pakailah kasut kamu ya Muhammad, naik. Tidak terbakar baju Nabi, tidak terbakar kasut Nabi, tidak terbakar apa yang dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulia tak? Mulia pada kita. Sebab itulah sesuatu yang melekat pada badan baginda, sesuatu yang ada pada badan Nabi sallallahu alaihi wasallam, semuanya adalah benda yang mulia. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, umatku diberi sesuatu, kata Nabi, umat aku diberi sesuatu yang belum diberikan kepada Nabi yang lain. Umat aku ni, kata Nabi SAW, nak diberikan sesuatu yang belum lagi diberikan kepada Nabi yang lain. Nabi Daud alaihi salam pun hanya mengucap ya Asafi, ya Asafi, menyesal sekali, menyesal. Tu Nabi Daud alaihi salam, ya Asafi, menyesal. Ketika mendapat musibah, sementara umat aku diberi perintah untuk mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sedangkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika dapat musibah, tengok orang aksiden ke, tengok rumah bakar ke, apa yang kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Keutamaannya pun besar. Siapa saja yang mengucap istirja, maka Allah akan menambal musibahnya, maka Allah Ta'ala jaganya, memperbaiki kehidupan akhiratnya, dan memberi pengganti yang lebih baik dan yang lebih baik daripadanya. Jika kita menyuka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita redha akan apa yang Allah Ta'ala buat pada kita, kita terima apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berlaku pada kita, insya-Allah Allah Ta'ala akan tambah balik, Allah Ta'ala akan beri balik
kebaikan, kebaikan demi kebaikan, kebaikan demi kebaikan. Itu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang seterusnya di antara kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diperintahkan untuk kita bersolawat. Hal ini disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti mana Abu Talhah usai kedatangan malaikat Jibril, baru saja Jibril beranjak dari sikuku, ia menggambari tentang keutamaan umatku. Ia menyampaikan, "Wahai Muhammad, hai Muhammad, siapa saja yang bersalawat padamu," ini hari Jumaat ni, "man shalla sab'ina marrah yaumul jum'ah harramallahu jasaduhu ilan nar." Barang siapa yang bersalawat padaku, man shalla sab'ina marrah, barang siapa yang bersalawat padaku sab'ina marrah, 70 kali, yaumul jum'ah, pada hari Jumaat, harramallahu jasaduhu ilan nar, maka Allah Subhanahu wa taala jauhkan dia daripada api neraka Allah Ta'ala. Ini kita selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nak abang kita specialnya selawat ni, dalam sembahyang pun kita selawat. Duk tayat akhir, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kalau tiadalah selawat di dalam sembahyang kita, dalam tahiyat awal kita, dalam tahiyat akhir kita, tanpa kita menyebut selawat, adakah sah sembahyang? Tidak sah sembahyang. Sebab tu nak abang kata spesialnya selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka malaikat Jibril kata, "Hai Muhammad, siapa sahaja berselawat kepadamu, maka Allah akan mencatat untuknya 10 kebaikan." Selawat sekali, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala Sayyidina Muhammad, Allah Ta'ala balas 10. Selawat 2 kali, Allah Ta'ala balas 20. Selawat 3 kali, Allah Ta'ala balas 30. Selawat 4 kali, Allah Ta'ala balas 40. Selawat 10 kali, berapa kali kita Allah Ta'ala balas balik selawat kita ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai Muhammad, siapa sahaja bersalawat kepadamu, maka Allah mencatat untuknya 10 kebaikan. Allah Ta'ala bagi dekat dia 10 kebaikan. Allah hapus pula 10 keburukan dan mengangkat 10 darjat. Buang pada bagi 10 kebaikan, buang 10 keburukan, angkat pula 10 darjat. Selawat kata Nabi. Sebab itulah banyak tunggu pesan, jangan tinggal selawat, jangan tinggal selawat, jangan tinggal selawat. Sebab itulah budak-budak yang hafal Quran, budak-budak yang hafal Quran, yang banyak menghafal Al-Quran, jangan tinggalkan selawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hafal Quran ni dia panah. Nak hafal Quran ni memang panah, maka penyejuk balik, maka kena banyak selawat ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Al-Quran itu diturunkan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampaikan pula kepada umatnya. Nak abang kata adab kita. Sebab tu nak baca Quran selawat dulu. Allah. Selawat apa yang kita nak selawat? Selawat dalam kitab selawat saya ada 75 selawat. Ada selawat Fatih, ada selawat Kabilah, ada selawat Nurul Mubin, ada selawat Syifa, ada selawat Ibrahimiyah, ada selawat pada Tafrijiyah, dan banyak lagi selawat, 75 kali selawat. Kalaulah sehari ni aku nak selawat ni, esok aku nak selawat tu, hari ni maknanya 75 hari 75 kali selawat berbeza untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Keistimewaan berikutnya, ada lagi keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni bulan Ramadan. Umat yang lain tak ada bulan Ramadan. Umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, dan umat yang nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada tak bulan Ramadan? Tak ada. Ada tak umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, umat yang sebelumnya ada tak malam Lailatul Qadar? Tak ada. Kita ya. Nak abang.
Kalau kita dapat, kalau kita beramal dalam bulan Ramadan, hak baru ni yang kita jadi imam di rumah. Nah, yang isteri jadi makmum di rumah tu, Allahu Akbar. Tu sejarah dalam kehidupan. Selalunya mai tarawih di masjid, dia kata tu imam, awaklah tu imam ni baca begini. Tahun ni kita baca hari. Baru tahu keadaan macam mana. Awaklah baca lambat sangat. Tahun ni kita hari baca macam mana. Lepas tu tengok khutbah raya pula, awaklah baca slow. Tahun ni kita hari baca khutbah padan muka. Nah, disebabkan Covid ni, Allah Ta'ala bagi kita biasa semua. Imam tarawih kita, nah, sembahyang solat raya kita, baca khutbah raya kita, hak pegang tangan ni, hak pegang kayu tangan ni pun ada, hak pegang kayu tangan ni pun ada. Baru tahu. Nah, baru kita tahu pegang tangan ni pun ada, pegang tangan ni pun ada. Ada hak kecup perut pun ada hak nila pun ada hak buh kayu muk pun ada. Tak faham bahasa. Buh kayu muk tuan-tuan. Kayu muk tu muk lantai. Kalau buh napang tu boleh gagah hari. Ni buh kayu muk ni. Allahu Akbar. Ada buh sidai baju tu pun dah. Nah, jangan tebah. Nah. Dan keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bulan Ramadan. Allah Taala bagi ganjar, Allah Taala bagi banyak dalam bulan Ramadan, terutamanya pada malam Lailatul Qadar, 10 malam yang terakhir. Gandaan dia seperti mana kita dapat pahala, seperti mana kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala 1000 bulan. Hak itulah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak challenge ibadah umat-umat yang terdahulu. Umat-umat yang terdahulu umurnya panjang, beratus-ratus tahun. Tapi umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 60, 50, 60, 70. Go. Nah, kalau kata umur 90, 91, 92, 100 itu ekstra Allah bagi. Sebab kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika kita dapat bulan Ramadan tersebut, kelebihan dia apa? Orang yang berpuasa pada bulan Ramadan, bauan dia seperti mana bauan kasturi. Nah, itu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang seterusnya, yang terakhir di antara kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat sebelumnya bila berdoa langsung azab Allah Subhanahu wa taala. Umat sebelumnya, umat Nabi Lut, umat Nabi Hud, umat Nabi Nuh, umat sebelumnya bila berdosa langsung Allah Taala bagi azab. Pasal ada umat Nabi Lut alaihi salam macam mana laki dengan laki. Umat Nabi Nuh alaihi salam lawan Nabi Nuh alaihi salam, terus Allah Taala bagi azab. Tak cakap banyak Tapi nak apa kata spesialnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nah, contohnya ketika umat Nabi Musa telah berpaling dari Allah dengan menyembah anak sapi, maka taubatnya adalah dengan cara bunuh diri mereka sendiri, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Baqarah. Dan ingatlah ketika mana Musa berkata kepada kaumnya, hai kaumku, sesungguhnya kamu telah menganiaya diri kamu sendiri, kerana kamu telah menjadikan anak lembu sebagai sembahanmu. Maka bertaubatlah kepada Tuhanmu yang menjadikan kamu, dan bunuhlah dirimu. Bila mereka nak bertaubat pada Allah, mereka kena bunuh diri mereka. Hal itu adalah lebih baik bagimu pada sisi Allah yang menjadikan kamu, maka Allah akan menerima taubatmu. Sesungguhnya dialah yang maha penerima taubat. Allahu Akbar. Kalau umat-umat yang lain buat dosa, Allah Taala bagi azab tu. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni duk hina Nabi ni, dia buat benda maksiat ni, dia buat benda terkutuk ni, Allah Taala nanti ya. Tunggu bila nak kena, wallahu a'lam, bila nak kena balun tak tahu. Ni hak Covid ni pun satu bala daripada Allah Subhanahu wa taala, supaya kita banyak bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana banyak kena ingat akan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan umat-umat yang terdahulu, apabila mereka berdosa, seperti mana
seperti mana umat-umat yang terdahulu, dan sesungguhnya kamu ketahui orang-orang yang melanggar di antaramu pada hari Sabtu. Allah Ta'ala kata apa? Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala demikian pula ketika mana kaum Yahudi dilarang untuk memancing ikan oleh Nabi Musa alaihi salam pada hari Sabtu. Nabi Musa kata jangan keluar mancing pada hari Sabtu. Lawan, langgar perintah Nabi Musa alaihi salam. Lepas itu mereka tetap melakukannya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung kepada mereka, yakni dijadikan mereka binatang kera tu, kera beruk tu nasib lagi. Allah Ta'ala tak bagi hak duk kat City Komplek tu hari Jumaat, orang main Jumaat tak mau main Jumaat, so main Jumaat tak mau main Jumaat, duk pergi main game, duk pergi main snooker, dua orang lagi duk beli belah, kena Allah Ta'ala kata jadi beruk habis dan jaya. Kena kot jaya jadi beruk habis. Hak kedai makan hak tak main Jumaat jadi beruk habis. Di kedai makan berapa ramai yang tak main sembahyang, sedangkan Jumaat bagi kaum lelaki adalah wajib. Kalaulah Allah Ta'ala buat kita ni seperti mana umat Nabi Musa alaihissalam, jadi terus kera. Allah kelok kedai jadi kera baru ni. Naik kereta oi kera, naik kereta oi kera, naik motor. Mampu dah. Tapi Allah Ta'ala tunggu. Bila? Tunggu azab Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti. Jadi berbahagialah kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbanggalah kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita kena muhasabah diri kita balik di atas apa yang Allah Ta'ala bagi, di atas wabak yang Allah Ta'ala bagi ni, kena balik. Nah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Selalu berdoa tu dalam sujud kita, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Balik kita muhasabah diri kita balik. Nah, yang menyembuhkannya adalah Allah, yang menghilangkannya adalah Allah, semuanya adalah Allah, bukannya manusia. Kalau manusia hanya mampu cipta, yang memakbulkan segalanya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. InsyaAllah ada rezeki kita akan jumpa lagi di lain hari jika diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tadi saya mulakan dengan selawat, saya nak tutup hari ini dengan selawat juga. Selawat apa? Selawat tala'al badru alaina. Seperti mana Nabi SAW daripada Mekah dah sampai di Madinah, para sahabat sambut Nabi SAW, tala'al badru alaina min saniyatil wada'. Oi seronok. Nah, kita selawat. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallallahu alaihi wasallam alaihi. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'a. Tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'a. Ayyuhal mab'utsu fina ji'ta bil amril muta' kun syafi'an ya habibi yawma hasyrin wajtima'. Tala'an min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'a. Rabbana salli ala
أهلا في خير البقاع أنت غوثنا جميعا يا مجمل الطباع طلع من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ولبسنا ثوب عز بعد تلفيق الرقاع أسبل الستر علينا يا مجيبا كل داع طلع ياتي الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع وصلاة الله على أحمد عند تحرير الرقاع وكذا آل وصحب ما سعى لله ساع طلع من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada'i. Bulan purnama telah datang kepada kami dari jalan Wada' di pinggir Madinah. Wajib syukru alaina ma da'a lillahi da'i. Maka wajiblah kami bersyukur selagi para pendakwah masih mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sahabat Nabi dia bagi bulan purnama, mai dah kat kami, bulan purnama mai dah kat kami. Sebab seronok depa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam, apa yang baik daripada Allah maka yang kurang baik, kurang sempurna itu semuanya daripada kelemahan diri saya sendiri. InsyaAllah jika ada rezeki kita akan bertemu lagi. Jika ada umur yang panjang kita akan bertemu lagi. Jika umur yang pendek kita berjumpa di syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah di belakang tu saya letakkan tabung untuk pengurusan di Mahat dan Saudara Ansar dan sebagainya. Yang kurang cukup kita akan top up melalui tabung tersebut. Wallahu alam. Terima kasih kerana sudi mendengar. Terima kasih kerana sudi bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.
Ambil yang. Ush, tak buka.